The governor of Embu is fully responsible of the president being booed. Negweta ni mucemanio na mucemanio wale wa kuria ni kiki utuona oragio ni kana andu acio mari agukomborwo riu kuratwika bara hiu ni ambikitwo kuri governor wa kuria Embu Cecily Mbarire ni undu wa aikari akaunti yake kugutukira President William Ruto hindi ya speech yake during this event they all attended, na ni undu wa ugo gugagitwika ati Cecily Mbarire ni agukorwo akiface maundu maigana una, na nikio agitengerire gukorwo akinegenera aikari akuria gwake nduku imwe thutha wa mucemanio ucio gugikorwo ugithira ni uria agikoretwo akinegenerwo akirwo we ni uratumire President Ruto akorwo agiface giconoko kiu kia kugutukirwo na kugambirirwo ni aikari akaunti yake, kwa sababu rais alikuwa anaendelea na speech yake vizuri sana, alikuwa anaendelea nayo na watu hata wanafurahia. The governor should stop misleading the president. Na ni kuona uria Mbarire haragikoretwo agithingiririo ni atongoria aya ahakuhi na President Ruto ni arageretie gugitetera gugitwika ati akorirwo kiuga kwa hota gukorwo kuri na andu mararihitwo moke tu mucemanio-ini ucio just kwagira president gitio, kuona kwari na andu aingi aria magikoretwo makiuma thirikari-ini matari na wendi mwega. No aya atongoria ahakuhi na President Ruto maragikorwo magitindika Embu governor muno makiuga ati gicigo giki ni kia Mount Kenya East, na kuona DP Gachagua ni agikorirwo agikio nja na president akimahe replacement kuma mwena uyu ao Kithure Kindiki, ni kuragereire ati mundu gwitwo Cecily Mbarire akorwo agika homework yake wega na bange wega niguo gutigirira ati president ni agia na bisha njega, kuona mwena uyu niguo akoretwo akihoka ati kura cia mwena uyu ni igukora ikoihura gitondo-ini giake. No riu gugitwika ati maundu mahota kuhitana makiria, kuona Mbarire ni mutongoria wa kiama giki kia UDA, na kuona uria mundu gwitwo President Ruto agikorwo agika atongoria ta uyu muheshimiwa wa guku Laikipia ni undu wa muthimamo wake na Rigathi wa Gachagua na kumuriplace na senator wa kuria Nyeri, na maundu maria maragitwika kwa hota gukorwo na even more changes kuri andu ta Ndindi Nyoro aria makiagire gukorwo makinyita guoko motion ino yari ya kuimpeach Gachagua, kwa hotekeka onake Mbarire ahota gukorwo akigwirwo ni ithanwa riri ni ndeto iria irathie na mbere na kumbuka na gicigo giki gia bururi maundu makegie utongoria wa bururi. Make sure you turn on your notification or subscribe niguo hingo ciothe ukamukagira video citu ri wa mbere tucemanie na wa next one.